Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo Jaluk Langteng Rongkangnang Lekthe arong mate Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, HAD Minister Jogen Mohan atum pen humri damsi ahem asor atum aphan aning kepathedam. Karlitang Bidya Sing Lekthe inut longri longpat kerai abang mate nokbe pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang rat angno pachetak ponlo. Lapusonsi Mukroh along tame nokbe Bidya Sing Lekthe akumlin kaselam ponji aphan tame sai amo dengponpo pusi lamchak chipilo. Anparta me Karlitang Bidya Sing Lekthe ahem asor atum aphan voreng avarsai piponvekpo pusi pangdak ponlo. CEM Doctor Tuliram Ronghang non apor kachiningri lake non lapuson mekri meklang keduk kesung kepho ahut chesorsar sedet pen ningduk rapet pen sai amo dengsi ning chingduk rapet nangji apotlo. Lasi Karlitang Bidya Sing Lekthe khei anokbe ahem asor kesung kepho ahut party alam pupedet pen ansose akimi asai keklemji aphan puthot chiningri ponlo. Alangli laso pirthe pen kedam nang ke alangli jongjung ali aphan kali. Alangli Karbi Anglong laso marap ingki thengphrang kapavirvedetji aphan alangli keraikom anokbe. Lasi alangli laso pirthe pen pini kedam nangjui abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong pen ke ningdukpiklo. Lapen ke alangli karjong sining ang along kedo me kethak me aphan Hemphu Mukrang Bidya Sing aphan arnam ahirjume ha. Halapu HAD Minister Jogen Mohan pen rat aphan kepachini pon alamthe arju pon senan. এতিয়া আমি তেওঁলোকে যি আক্ৰমণ কৰিছে, মানে দুৰ্বৃত্ত বুলি আমি চৰকাৰে সেইকাৰণে কৈছোঁ যে তেওঁলোকে ইয়াত কোনো ইয়াত সীমা বিবাদ হোৱা নাই, আমাৰ ইয়াত সেইখিনি লোকৰ এইটো সমস্যা নহয়। দায়িত্ব পালন কৰিবলৈ গৈছে, কাঠ চুৰ হ'লেতো মানুহে ধৰিবই। আৰু পুলিচে, আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টেতো পুলিচৰ সহায় ল'ব লাগিব। আৰু তেওঁলোকে যেনেকে উত্তেজিত হ'লেতো এইখিনি আইন শৃংখলা ৰক্ষা কৰিব লাগিব, আমাৰ মানুহখিনি মৰিব লাগিব। আমিতো ধন্যবাদ জনাইছোঁ এছ পিক, নহ'লেতো আৰু তেওঁলোকে যিখিনি উত্তেজিত আছিলে আমি জনামতে, নহ'লেতো আৰু মানুহ আমাৰ, তেওঁলোকৰ যি ধেনু লৈ যেনেধৰণে আহে তাৰ কথা লৈ, সেইটোৱেতো আৰু আক্ৰমণ কৰাৰ চান্স আছিলে। সেইখিনি ৰক্ষা কৰিছে পুলিচ বিভাগৰে। ইয়াতে আমি বৰ্ডাৰত এটা আউটপোষ্ট দি বৰ্ডাৰ প্ৰটেকশ্যনটো কৰিব লাগিব। Bangso kahumri dam along MLA Rupsing Teron, KAAC Sravan Telenga, MAC Headsing Rongphar, MAC Avijit Kro, West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua lapen Superintendent of Police A Barua atum chetongdunsi ningduk pen Karlitang Bidya Sing Lekthe aphan arnam ahirjume hangpisi chomrong me kedodunji aphan arnam ardom pilo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.